Vallahi efsane ya. Kara baksana da. Oo. Normale çevirdi şimdi. Şimdi normale çevirdi. Doluyla karışık yağıyor. Oo, aniden yakalandık ya. Her yer bak şey oldu. Burada yavaş fren tutmak lazım. Yoksa anında kaydırır. Hele burada retarderi hiç kullanmayın arkadaşlar. Retarderi hiç kullanmayacaksın. Bak yavaşladılar. Herkes yavaşladı. Allah'tan biz 2 dakika sonra çıkacağız buradan. Bak biraz hafiften. Ya bir de temizlemediler de şu an var ya acayip kayıyor yani. İlk düştü kar. Ona da biz denk geldik. Biz yakalandık. Çok direksiyonu oynatmamaya çalışıyorum. Çünkü araba hafif. Pek yere ağırlık baskı da yapmıyor. Bir kaydım mı bir daha tutamam arabayı. Ben 50'ye kadar düştüm. 55'e kadar. 50'ye kadar düştüm. Araba ağır olsa bak ooo nasıl koyuyor. Felaket kayıyor ya. Lan. Dorse mi kayıyor, araba mı kayıyor anlamadım. Temizlemediler diye. Bu ne be kardeşim ya. Buraya anında hemen tuzlamaları lazım. Çok tehlikeli, çok. Çok tehlikeli. Herkes 50'ye kadar düştük. Çok rüzgar da çok var ya arabayı. Daha 32 kilometre yolumuz var. Nasıl gideceğiz? Uf lan. Felaket kaydık ya. Bak ekranda diyor kayıyor diyor araba şu an. Ulan inşallah kalmayız yolda. Böyle iyice yavaş 35-40'a kadar düştük. Çok sakat ya bu yollar. Burası tam driftlikmiş ha.